¿Pa' cuándo la mía? Pa' allá, porque esos colores están brutales. Ahí donde le tomó la foto, papi, muy brutal como se ve la motocicleta. Obviamente no sé en qué proceso estará, si ya ese es el real. Uno entre más cosas tiene en cuanto a la motocicleta, más quiere colocarle, pero obviamente acá estamos viendo 425 se destaca con su cúpula, sus colores, y en cuanto en la parte de atrás el fender no tiene agarraderas en la parte de atrás y está paradita ahí bien coqueta como si fuera de carreras. Entonces, no, es una moto muy bacana, muy bacana la personalización. Por ahí pillé unas fotos acá del parcero Jaime y tiene la motico muy bien cuidadita. Parcerito, Dios lo bendiga, muchas gracias por comentar y saludos.